No, co tam powiesz mamie? No? No halo? Hej? Co, telefon cię rozprasza? Telefonik cię rozprasza? Tak? No pogadaj ze mną. No? No tak. Co tam jeszcze powiesz ciekawego? No? Ojej! Kto tak pięknie gada? O, co to za kaszelek? No, co to za kaszelek? No? No hej, moja myszko malutka. No? No powiedz coś. Tak cichutko? No, a ggi? A? Ojej! No? Tak sobie gadamy? Tak sobie gadamy? No? No? Gdzie ty tam? No? O, się ulało. Ojej. Ojej.